लोग किस लिए आई हो हमारे रूम पे? मेरी 13 तारीख को शादी है। Satung kwpra ma. Photo bwjaknani bagwi kisa. O mikhumo barsarong tang khainai nung sai. Chala, chala. Thaichukni jora ba thaichuk mangno chajagwi tongkha, aboni bagwi thaichuk chaya hwnkha hwnkhe lumna se naio. Ang hwnkha hwnkhe ta salsa sulsa ang miss thangkha thaichuk ma chaya, khe ang lumna se naio hwnkhe. Jotono no lamsogo ani tinini kwtal video o, tei joto ani YouTube family rokno haino hai welcome khaio ani YouTube channel o. Hwnkhe mo kaisa jaga thangmani, omo hwnkhe to chini Bisramganj station, mane train station. O jaga o ang jephuru phano time mankha hwnkhe berainani thango do. Amo se aswk khe o jabra barjak nugui ne video khaiya tongwi se maliya, aswk khe naithothok. O jaga o photoshoot rok khaikha hwnkhe bwswk se naithokno na, haiphano ang khe hamjakma ba capture ma khaio norokno bo phunukna muchungmani bagwi. Oh my God, mai bo kutung kutung, hwnkhe yang dud to rwna kha, mai bai dud se chai thang sinai. Bo khaling ya drop. Mui bai khe chana muchung yang thang ta bazar tazar hwnkhe ang abo aswk thokjak ya, aboni bagwi ang tabuk khe dud bai mai chanai, sab sabo dud bai mai thokjak comment khainani ta pokdi. Wow. Omo hai bwsa kha se. Wow. Wah, माँ और बेटी प्यार देखो तो, yang buma khe duty thana bagwi ready, bwsajwkno video call o hamjak laimani nagiri. Khasimani bwsajwk bo bwrwi hamani. Hello mama. Wah. Wah. Namna? Flying kiss de mama. Mama khaigari mama. Mama. Mama eko flying kiss de. Mama. Wah. Mama. Haino ta chini bwrwi rokni life ba. Tini ni mui naigrana tamo tamo lengma lengsa duty thangwi phainai ta mui songkha naigana kisa. Tangrong bwtwi. Mo tamo thaipung abondru. Wow. Mo khe? ये भी abondru है। Oh, ये boil है। पुलिस करता है उधर। ये है लाल शाक। ये मेस का सब्जी। Wow. Thank you guys, thank you. Aswk kaham khe mui songwi tongmani bagwi. Omo hwnkhe ani dol khoroksa ano mikhumu haplok rw phaimani, borok kwbangma mansukha phota. Hwnkhe ba chwngno cha di hinwi ne kwlang phaimani thasung sukha pura. Thank you so much. Khumulwng park naina hinwi phaima se park se khulukya kho bwle. Jaga naithokmani mar wng sukha. Wow. Naithogo jaga mar kheno clean pura. Mosdeng khainani bagwi moso marke yogwi tongo yang. Ayo, oro mock style. Oh, mock style fish. आज तो बनेगा mock style. Wah. Horo lengma lengsa phaimani berem bwtwi sara mai sai manglak hinwi tabuk khe panta kholnani phaijak ang. Otek otek khe talang thangnai mo jotono mo teibo berai dukjanai aboni bagwi yango bo tongo mo kaisa nanai. Wngkha osok keno wngkha. Tini ni mui hinkhe mosideng tei tongo iko phantok berem bwtwi banta rijak kangrong dalokjak tei tongo mogo style songmani tini putuli. Wow, आज तो बहुत बढ़िया होगा रे। लो, किस लिए आई हो हमारे रूम पे? मेरी 13 तारीख को शादी है और 17 तारीख को मेरा रिसेप्शन है, तो तुम लोग जाना प्लीज। इनवाइट करने के लिए। ट्रेन से आऊँ या गाड़ी से? फ्लाइट से आना। Hello everyone. Tini hinkhe ang bo tei Tripura rogo tongliya, belai no tungmani mara, aboni bagwi tabuk khe Australia o khana nai tongo. Hinkhe tabuk kisa photo session cholinai ani, hinkhe after photo paimani pore nailainai bahai. Satung kwprama. Photo bwjaknani bagwi kisa mostan mango, kun jaga beraijaknai bo kwrwi, gurijaknai bo kwrwi hinkhe ba. Haikhe no o jaga tongphuru no photo rok session ma khailaio do. Oino jaga kwrwi hinkhe tamo khaina ba. O jaga je tongmani, o jaga no khusi, oro no dukhi, tei o jaga no chini photo session, o jaga no ma bai joto bairo nokhornai to kunu jora kwrwi tabuk, aboni bagwi tabuk kisa ayang sat saka o photo bwjakrana nai tongdi ani video no. Taisak jora hwnkhe saimannai tini bahai bahai khe post rikha ang. Uff, tungsuka, tungsuka photo session khaimani ta sasiri. Waisa kodo, waisa khe sunglass thupnai, waisa khe khuluknai, tei pailiya ani o notanki rok. Haikheno chini din par wngkha, ayang ani background o tongo ani cameraman, ani dol hwnkhe. Tabukno photo bujak paidrop kolom suka, kolom suka ang. Uff, ta sasidi hinkhe bahai nangjakha norok tinini photoshoot comment khai sanani ta pokdi do. Tei kisa bujak thangsinai thana swkang. Hai khe songma tei phano khai phano. Video choli tongo do. Tene. Hinkhe norokno tang tasi mane. Photo bujakma bujakma marung suka tini leng sukai ko. Waisa sunglass thupjak, waisa khulukjak, leng suka, leng suka ta sari kolomani bo. Aswk satok kwprama o bujagwi naidi photo. Pura yok suka bujakmani. Hinkhe iko ani dress tinini costume hinkhe rigi riyang rignai. Tei sunglass rok, gori rok, tamo tamo no mwnang kha ta ani ba tei tamo hai da. Hinkhe tabuk ang photo rok bujak baikha, thangsinai tei kisa tong hinkhe. Tongkhlamani ta sari bwswk khe kosto, bui je sabo video khainani photo bunani bwswk khe easy, aswk easy ni kam hinwi ta uansukdi ta photo bujakmani pore tei video khaimani pore editing khaina nangani a kosto sabo khainai. Only credit ang nungnai hinkhe. Tabuk thangsinai satung kwprak tungsuka, tungsuka, guys. Aswk sarigo tamo tufai kosa. Oh my, oh, borok jani aswk daily daily mukhung mano. Mar wngkha. O mikhumu barsrong tang khainai nwng saichung ba. Songwi chaja sidi he riba. Oh, hambai. Kaisa rokno ba. Tarang tei ganda tongnai bwlasa. Manliya pho, buina bai kha pho, mo iko tungphlai tongo, pernai khwna rogo te pernai. 50 taka khuja. Chalak, chalak, ang kwrwi sani thebung chalai tongo. O hayo, khnagra di, khnagra di. Phai kha ma da do, nai nai kha ta, mung kha. O pura neba. Pura no to hano. Thoki rohor jak na no kona hadi. Ekdom koloi. Ekdom koloi no se, hai ke mondri rohor ka hwnkhe ba. Tamo to phai kha madam kuno. Oh my God. Wow. Jono kisa chalai nai joto. Wow, mikho hablok tini le mikho hablok man soka chwng. Wow. Busoni bai to khamya da. 100 taka roksi na. Wow, wow. Homo de 100 taka ni me. Oh, aso 100 taka na. Ang boya kamo se. 10 taka phaikha. Obo Suporna diary ma se. Bo bara ang rikhaina. 80 taka di. Yang phone gari. O de na, edi bole 100 taka di ase. Kaisa kaisa ke to. Tikhlai phone gari kisa ya gana. Yang. Kaham kaham tlang thasi wano hinoi. Wow, sini le biko muya ham kata. Muya kata. Eko om hai, om hai kaisa ngo, om hai ka. Tini le Sumita Debbarma se bag thaisa man khameta. Mar wngkha muya. Abono yo se 80 taka phang ba. Abono, abono, abono. Tini ni mui muya wanduru. Ambasani muya tu himani. Tei tongo yathek. Tei tongo mikhumu haplok. और क्या है? इसमें भी सेम है। सेम। सेविका नींबू। और ये है मेस का। ये मेस का। मेस नींबू, कटहल है क्या? ये है मशरूम। Tabuk tamui tongo phungni aichukni 4ta, kai naigedi ani tiffin box tamo kha. Mo mesni chutney, mesni alu baji, mo mikhumu haplok, mo takhum bwtwi, tei bwsa tam tam tongkha ang tei sabailiya. Oh, mosteng bo tongkha, mosteng. Pailiya tini khe. Mikhumu haplok rok tongmani ko, mikhumu athukiri mankha iko, iko, iko. Iko naigedi chabailiya chwng. Wow, wow. Tini khe songwi tongo muya gudok, muya gudok. Ekdom moso yok saka khe rwnai tini. Tini thaichuk mukhe chana muchungo hwnmani thaichuk rok phaijakmani nainai da. Wah. Wow, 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 wow. Oh my God. Mo tam thaichuk, tam jat. Wah, mar wngjakha mo le ang. Kahama pura. Sita kotorma mar wngkha tei le. Wah. Hoita jani jat tongmo mai omo le phatijak se wngsu. Mar wngkha, mo khe chanai mo tabuk. Iko tabuk hwnkhe thaichuk mo khe khaibai khe ta. Wow, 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 wow. Test khainai gana do phai wngkha. Nangkha. Mar wngkha. Moso kwchwi bahai motom se wng tong su. Mar wngkha. पुतली, ड्यूटी करते करते थक गई होगी, ये तुम्हारे लिए मैं रख रही हूँ, हाँ, जल्दी जल्दी आना और आते ही पूरा बर्तन के ऊपर टपक पड़ना। और मैं वन बाइट खा के तुमको टेस्ट बताती हूँ, हाँ, कैसा लग रहा है। ये मैं ले रही हूँ, रुको, ये मैं ले रही हूँ, खा के देखती हूँ कैसा हुआ। बहुत स्पाइसी हुआ, बहुत टेस्टी हुआ। बहुत टेस्टी हुआ रे, आजा, आजा, जल्दी, जल्दी। Tini ang sok paikha kaisa belaino famous jaga omo, waisa phuru ang oroni oro phai thango, hinkhe omo wngkha hinkhe Brahmakundo mela wngmani. O jaga o sabo sabo sok paikha comment khai sanani ta pokdi. Omo kaisa belaino kotor mela wngo. O jaga o bui twi rok tuklaio ta hinkhe puja rok rwo. O jaga tirthoni twi tukumani abo hai hinwi sinijago ta. Ang o jaga waisa phano ma phaio, taklaino taklai bisio no ma phaidrop o jaga. Ang omoni sai swkang tei se ma phaio. Aphuru khe horo mang se nugo do, salo nukya. Tini hinkhe salo se mokol baithang bai nukha. Hinkhe tei tongo cha bagan gana o bo ekdom thanda wngwi tongo. Omo hinkhe tini photo session khaimani chikonsa mangpili hinkhe norokno phunugwi rwmani ang. Norok ani Insta o bo check khai mano. Ani Insta ni bumung khe Samona Debbarma.